Cando nací miña mai non tiña leite, fui criado como un becerro enxeitado. Mame, pa que se culo que tiña feito, que si que dese xeito e que queimara habituado. Eu se come arranxei unha caritiña, pois son a mamar os peitinhos da cociña. Eu gosto de mamar os peitos da cabritiña, eu gosto de mamar os peitos da cabritiña, eu gosto de mamar. Cierra cámara que va a salir en internet. Eu gosto de mamar os peitos da cabritiña, eu gosto de mamar os peitos da cabritiña, eu gosto de mamar os peitos da cabritinha, mamou a hora que eu quero porque a cabritiña. Boa cama, boa vida. Sabe ben ou non? Movelo, ben. Ahora que sabe de puta madre. Preparar os peitinhos de mamar. Eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, mamo a hora que eu quero porque a cabritinha. Eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, mamo a hora que eu quero porque a cabritinha. Cando eu nací, miña mai non tiña leite, fui criado como un becerro excitado. A miña vaca sin tudo que tiña feito, que se casi dese xeito e fiquei mal habituado. Eu xa son home, arranxei unha cabritiña e pasoume a mamar os peitiños da fofiña. Eu gosto de mamar dos peitos da cabritiña, eu gosto de mamar dos peitos da cabritiña, eu gosto de mamar dos peitos da cabritiña, mamo a hora que eu quero porque a cabritiña. Eu gosto de mamar dos peitos da cabritiña, eu gosto de mamar dos peitos da cabritiña, eu gosto de mamar dos peitos da cabritiña, mamo a hora que eu quero porque a cabritiña. Eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, mamo a hora que eu quero porque a cabritinha. Eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar dos peitos da cabritinha, mamo a hora que eu quero porque a cabritinha. Eu gosto de mamar. Vicente, oíste, Vicente, dile que mañana a primera hora esto está todo en internet, ¿vale? Vale. Nels Vídeo, que busquen Nels Vídeo. Nel Vídeo. Nels Vídeo, mañana. Nel Vídeo está aquí grabándonos. Esto va a salir mañana en internet. Ok. Así que poñerse guapos. Bueno, vamos cunha canción. Ya están Esta vamos a demasiado dedicar aos que están sentados Ya, Belita, sale mañana. pa que se deleiten un pouco. Ai, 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 ai. Mañana estamos en internet. Ese bolero. Eu fui mirar a Antón, que meu sobriño me poña, porque eu non teño Ah, Diego.